Semua gua udah jelasin. Lu berdua ngerti kagak? Ngerti kok. Lu ngerti kagak? Pelengak, pelongok, pelangak, lu salah makan. Aduh. Bilang ngerti, bego. Ngerti bego. Maaf kok, maksud saya ngerti kok. Nih si Abdel nih yang bego. Masa dijelasin kayak begitu aja nggak ngerti? Kalau lu orang mau makan siang, Wan, lu masih mau nyari tren juga sekarang? Ah, males lah, kapok gua. Sama. Masih mau nyari tren juga lo? Males gua mau kapok. Sama. Jadul. Kuno. Kuno. Jadul. Kuno. Ih. Wah. Ini Del baru mantep. Lah, Mon. Itu mah cuma enak dilihat doang, kayak kompor. Maksud lo? Dilihat enak, dipegang panas. Lagian lo mau pakai baju kayak gitu lagi? Hei. Nah, yang kayak begini Del, gue suka banget nih Del. Elah lo, Mon. Gak kapok juga lo. Lagian tuh jadul tau nggak? Ya, elah, tapi sumpah Del, gue suka banget sama yang ini. Sumpah. Serius lo? Serius. Yang kayak gituan mah di rumah gue banyak, Mon. Yang bener lo. Benar. Gue mau dong, mau, Iya, mau, mau. Tuhan kirim orang itu. Del, gue perhatiin orang-orang pada gonggongin kita terus ya. Apa gara-gara gue pakai kalung ini kali, makanya gue kayak anjing. Udah, Mon. Gitu aja lo pikirin. Mereka nggak ngerti aja tren anjing masa kini. Maksud gue, tren masa kini, Mon. Bener, Mon. Ada anjing tuh mau kenalan sama lo, Mon. Anjing! Mon! Gila, gila. Gila, gila. Ngepel ke orang nyekat kamar mandi. Udah siapa yang lagi ngepel? Gue tuh lagi ngosek ubin, tau nggak? Ah, udah. Untung gue lagi dapat berita gembira, Mon. Berita apaan? Kita diterima kerja. Ah, canda lo. Mana surat panggilannya? Kagak pakai surat panggilan. Gue ketemu Ko Ahong. Besok kita mulai kerja di toko handphonenya. Ah, gue demen tuh. Berarti kita bisa main handphone sepuasnya dong. Ingat, Mon. Besok hari pertama kita kerja. Jangan sampai kita kesiangan. Kan selama ini kita nganggur kesiangan. Malu sama tetangga. Kalau kayak gini urusannya bakal kesiangan nih gue nih. Kalau nggak ngantuk banget, gue nggak bakal bisa tidur. Ini kebo ngoroknya kenceng banget. Ah. Waktu cepet amat ya. Perasaan gue baru aja tidur, tau-tau udah pagi. Ini kebo tidurnya enak banget lagi. Mon, bangun Mon. Ah, orang baru mau tidur juga ganggu aja lo. Bangun, lo mau kerja nggak? Gue cari kerja lain aja. Bener-bener nih anak. Udah ah. Sekarang gue baru bisa tidur. Wah, udah jam 6:30 pagi, masih gelap banget. Pasti mau hujan gede nih nanti nih. Tumben rapi amat. Tengah malam gini, mau kemana, Del? Lu bercanda, Klis ya. Jam 6:30 pagi lu bilang tengah malam. Eh, lu lagi ngigo ya? Sekarang baru jam 12 malam tahu. Gua aja baru mau keliling nih. Apaan sih? Jam lo mati, pantesan bau bangke. Enak aja. Gua baru beli nih. Bener kata Pak RT. Si Abdel sama si Temon sama-sama nggak beres. Ya, semua gua udah jelasin. Lu berdua ngerti kagak? Ngerti kok. Lu ngerti kagak? Pelengak, pelongok, pelangak, lu salah makan. Aduh! Bilang ngerti, bego. Ngerti, bego. Maaf kok, maksud saya ngerti kok. Nih si Abdel nih yang bego. Masa dijelasin kayak begitu aja nggak ngerti? Kalau lu orang mau makan siang, lu orang hubungin warung Captiam. Itu ada nomor. Lu orang tidak usah telepon. Cukup SMS saja. Sekarang, Wai mau pergi distributor. Wai permisi dulu. Gile, Del. Banyak banget aturannya. Terus kapan kita main gamenya? Lah, itu kan aturan dia, Mon. Gue juga punya aturan. Aturan lu apaan? Aturan yang pertama, kita pesan makan buat sarapan kita berdua. Nah, itu aturan baru mantep tuh. Yuk, 2, 3, let's go. Kelewatan ya, Del. Masa nggak dapet sarapan? Mana makan siangnya cuma nasi rawon sama air putih doang. Udah, lo jangan ngeluh. Lagian kerjaan kita kan enteng. Cuma duduk-duduk sambil main game kayak gini, tiap bulan kita terima gaji. Bener juga lo ya. Mas, lihat yang ini deh. Ada pembeli tuh. Ya, elah baru juga asik main game ah. Mbak, harganya 7 juta, Mbak. Mahal. Lagian, ngapain sih beli HP mahal-mahal, Mbak? Palingan juga buat SMS-an doang, Mbak. Udah itu, kalau ngambil foto lewat handphone ini, hasilnya nggak bagus, Mbak. Mendingan Mbak beli kamera digital aja. Yang 5 megapiksel harganya cuma 1,5 juta. Pakai internetan, kena pulsanya mahal, Mbak. Kalau mau internetan, mendingan di warnet aja, Mbak. 1 jam cuma 4.000 perak. Udah itu, dapat segelas minuman mineral lagi. Kayaknya yang lainnya nggak bener deh. Kita pindah ke toko sebelah aja yuk. Yuk. Berhasil, Mon. Ya iya, orang lagi enak-enak main game, ganggu aja. Kalau mau lihat-lihat, ambil aja sendiri. Kalau mau cari yang harganya murah, lihat aja tuh di situ. Hei, pulang aja. Suaranya kayak Ko Ahong ya, Del. Itu emang suaranya Ko Ahong, Mon. Bercanda loh. Tadi kan dia bilang, gua ke distributor dulu ya. Ngomong nggak becus kayak gitu, kok bisa ya punya toko HP kayak gini? Monyong! Hah? Gue baru lihat lu berdua duduk cuma bisa main game aja. Barusan gue lihat lu kabotin gue punya pembeli. Gue lama-lama gue punya toko bisa bangkrut. Lu orang berdua, gue pecat. Jadi gembel lagi, Dedel. Sampai kapan juga, Mon? Emang lo bakal jadi gembel? Muka lo aja muka gembel. Terus lo? Ya temennya gembel. Pak, saya udah siap kerja. Loh, katanya kamu bawa monyet. Yang ini, Pak, lebih canggih dari monyet. Monyet aja yang ngajarin dia. Kalau gitu kamu langsung ke kebun saya. Jangan lupa petik yang muda-muda ya. Oke, Pak. Ayo, Mon.